Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg thiab tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Ob peb hnub no ces nyob rau ntawm peb no ces ntuj los los nag kawg li na. Tsis paub hais tias nyob rau ntawm qhov nej nyob thiab nyob rau nej lub teb chaws ntuj puas los nag na. Tab sis nyob ntawm kuv nyob uas yog nyob hauv Vias no ces ob peb hnub no ntuj los los nag lawm na. Lawv ib txhia nplej uas tab tom siav ces lawv twb hlais tsis tau li na, hlais tau los twb tsis muaj ntuj ziab li ces ib txhia ces lawv kuj hlais coj los paws hauv tsev, ho ib txhia ces lawv kuj nim no cia es seb puas tshav no na. Tab sis yeej tsis tshav ntuj li. Ces ntuj los los nag tsis paub mus dab tsi li, niaj hnub nyob hauv tsev xwb na. Nej coj tsis laib nej mus saib ub saib no li na, nyob hauv tsev xwb ces lam tsom tej qab vaj tsib taug no rau nej nrog kuv saib thiab nej nrog kuv nyob li no xwb na. Ntawm no yog ib tsob txiv lawm, txiv phob las na, tab tom txi li no yom, txi ob peb lub no na. Tsis laib mus ncig toj siab nyob li no ces yuav yog toj siab kuj ho tsis yog, yuav yog hauv nroog kuj ho tsis yog hauv nroog thiab ces lam tsom tsom hauv vaj hauv tsev li no rau nej sawv daws nrog kuv saib na. Kuj txi txi thiab yom. Nws nyuam qhuav ib txi no xwb na, tseem tsis tau txi kom ntau kom tiag. Thaum ntawd mas tej no mas nws ntxhov nphoov ntawm no xwb nws zoo tag zog, tab sis muab cov niag khaub no tuam tuam rau ces nws nce mus puag saum no ces nws cia li mus txi rau puag saum no ces kuv twb tsis pom li thiab, kuv nyob hauv no tsom tsom li no rau peb saib xwb. Nce mus saum lub tsev dej no ces mus txi rau sab saud lawm na. Mus tsis laib qhov twg li ces coj nej nrog kuv saib saib tej no xwb, txhob xav li cas na cov phooj ywg. Ces ho coj peb los saib ntawm no yog ib tsob taub yom, tsob taub, taub twg na. Twb txi ib lub rau ntawm no lawm yom, tab tom txi li no. Kuj yog ib tsob xwb kuab thiab ib tsob taub thiab ib tsob txiv muas loob lossis yog txiv phuab las thiab na, tab sis tsob niag txiv phuab las ces nyob rau ntawm no ces tsob niag ntoo saum no loj loj tas zog ntxoov saum no ces nws cia li tuag tas lawm yom, nws cia li tuag tas ces tsob niag taub twg ntawm no ho thab niam tuag. Ces tsob niag taub twg no ho txi lub puav li no. Ua lub lawj zoo rau nws nyob los nws cia li tuag tas ces cia tsob taub twg no nyob xwb na. Ntawm no ces kuv niam cog cov niag tshuaj rau qaib thiab cog kav ywm thiab tab sis qhov tsob niag ntoo saum no loj tas zog ces muab ntxoov ces tej no ces cia li tuag tas li lauj. Ntshe yog yuav kom tau noj ces ntshe yuav rov qab coj mus cog lwm qhov mas thiaj laib. Tsob niag ntoo no loj tas zog ntxoov tag saum no ces tsis tshav kub tab sis tej nroj nyob hauv no ces cia li tuag tas li. Tom no ces kuj yog ib lub nyuam pas me no, kuj yug ob peb tug me nyuam ntses rau hauv no thiab. No ces tsis yog yug noj ho yug saib xwb. Me me li no ces twb tsis yug kom txaus noj ho lam yug rau me nyuam yaus saib xwb os cov niag ntses no. Ntuj los los nag tsis tau kev mus qhov twg thiab, ces coj tsis laib nej nrog kuv mus saib ub saib no li na, lam saib li no xwb es yog tej thaum kuv ho tau mus qhov twg los mam li tsom tsom rau peb sawv daws tau saib na. Es ua tsaug nej lub sij hawm nej los koom nrog kuv thiab. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nawb. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim video na. Nyob zoo nej sawv daws, sib ntsib dua nawb.